Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii naragsak nga isa sanbay kada kayo amin ita nga Webes. Ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Naimbag nga rabi kakabsat kan ragsak na sa sangbay manan. Kriti nga Webes terabi ti trabaho ni Apo itangatang ikidalan ti kinasan. Naimbag nga rabi kakabsat Manong Bernard. Brother Armando. Amen. Salamat kina po Diyos. Nakadaytoy manan nga gundaway nga ipaay na. So timong tulong ti programa na kanang mga gutod mga ipapaay ti ragsak ti puso tayo tapno tultuloy ti nga programa. At agarod kakabsat kat awisan kayo kung mararag tayo bigit tumawag tayo ti tulong nga kapok ni Apo. Kararag tayo karod kakabsat siya kung imong inamulong ti kararag kakabsat. Amami nga naindaklan manakabali namin Apo. Salamat manin kat nga rabi o Diyos dahito yung programa. Sika kumay ti mga bendisyon kan mangtad iti palaygi kat nga rabi iti panagiwaragawag iti sasao ket tulungan na kami tulungan dagiti tengeg tulungan dagiti kapsat dagiti bisita sa minat nga rabi nga sikat imong tignay ti puso kan panakaawat kan panakataros ket dagiti sasao mga may paduyak-yak nga rabi ti panagtutuloy mi Apo dawatan mi tinapintas nga reception ken coverage ti signal stamat dagiti kapsat mi ket nga rabi ket salamat ti dayan minat nga rabiin nga mga ipapay dagdag-ragsak. Kagarag nga trabaho Mapo ang sikat ti mang bendisyon kan tumulong ka kami may isa kabaysa. Aming nga babanag dagiti dinawat mi tinapatag unay nga nagan ni Jesus nga Apo mi. Amen. Amen. Salamat ka kapsat. Tatagarod Manong Bernard ket mabalan tayo dagiti panagkablaaw kada kiti kakabsat tayo dito online nga buya kada tayo tatangarabi kabsat nga operator mabalin nga i-flash mo kada kiti kabsat tayo Elmer Rigon nga kabsat tayo magsipod pa dito
Aurora Congregation. Amen. Kastamot ni sa tinga Linda Iglesias. Amen. Madadayot arabi ko na. Erlinda Gaceta na ibang arabi tayo aming kakabsat. Kaya po Diyos. Amen. Kunana. Amen. Salamat kina po. Katwa tayo arabi kakabsat. Benigno si Binoya. Amen. Salamat kina po. Katwa tayo agbibuya mo tata arabi kakabsat. Kastamot ni Aida Meneses na ibang arabi tayo aming kakabsat. Kunana. Amen. Salamat kina po Diyos. Kada itang panagkabkablaw. Yung Berhilio sa bala. Katwa tayo mat. Kapsat tayo magdibot. Pwede ti Congregasyon ti Palawang. Kastamot ni Erlinda Gaceta. Amen. Kainta Rizal. Kunana. Boyet Miguel, ti recuerdo. Amen. Salamat. Katwa tayo, dagiti nga kapusat tayo. Naragsak muna yung mga iba pa ay dagiti panagkablaw para kada tayo. Tatang arabi ayatan nga kapusat. Tatagarot kat karkaritan na kayo, ayatan nga kapusat nga i-share tayo, i-like, dagiti program tayo, kanuhan kayo pa naka-subscribe ito The Church of God in the Philippines. Subscribe kayo, tapos na madano na kayo dagiti nga programa, kasla kadagiti nga idaran di kinasanto kung daduma-duma pa yung programa nga live nirabi ito yung Iglesia de Dios nga parang dadal iti sasawa ni Apo. So nga karkarinan na kayo kapusat kung nadatayon mo ito YouTube ang kapusat dati tayon. So nga salamat kina Apo sa kanya kabanan at suportahan tayo magkuma nohan tayo nga naka-Facebook live kung mabalin mo ti YouTube at ti YouTube tayo kapusat mabalin tayo mabuyat ito iti dagiti programa ni Apo kita nga Stamat, kapsat, mapadanan tayo garudon, dagiti panagkablao, Manong Bernard, dagiti kapsat tayo, limano, dagiti birthday da, di aldaw, di panakasangay da, kablawan tayo, dagiti kapsat, iti video clip tayo, ngay pinag-day, parito tayo. Amen. Amen. Happy birthdays. Ganda tagarodan kat mapantayo ti may isang kansyon nga nailangitan nga ipaay dagiti kapusat tayo. Agsipud pa ijay Dumabel Aglipay Quirino iti paulo na iti nga kanta nga nailangitan ket nagasat nga aldaw. Tingnan tayo kun buyaan tayo kapusat. Amen.
Tagyaman tayo, dagiti nga impaay nga kansyon, dagiti kakapsat tayo. At sapay lang kuma, nakaited, iti karit kada tayo. Agtultuloy tayo nga agserbi kini Apo, ta at tinagasat nga daw, nga impaay ni Apo kada tayo. Kita nga ron, Brother Armando, kat agtultuloy tayo. Kat mapan tayo, iti panagkablaong lagta, kadagiti online viewers tayo, nga agtultuloy kini kunanak to ni Sister Martina Umanglag na imbag arabi kada tayo so ti panagkablao na agyaman tayo nakadwa tayo suna kastamot ni Sister Margarita Official Manson ken nakadwa tayo mo ni Sister Vilma Garcia Facunla na imbag arabi kunana iti nagaputi bungabon kastamot ni Sister Rose Gabriel agbubuya kada tayo itang rabii. Ken kadwa tayo mo tang rabii ni Brother Marcelino Rabino Mingo Sr. na imbaga rabii kunana. Kata gyamyaman tayo kastamot ni Brother Rodencio de los Reyes na imbaga rabii kunana nagapo itikwa. Kata kastamot nakadwa tayo tarabii ni Brother Arnold Ramiscal Ordonio. Agbubuya itang rabii. Nakadwa tayo ni Brother Greg manutpon tukaw kata naimbag nga rabi ko na yaman tayo dagiti nga kakapsat tayo nga agtultuloy nga agbuybuya suporta iti araramid ni Apo ang nangruna ito'y online broadcast ket itangarod kakapsat ket dawatan tayo nga agiti kakapsat tayo iti pamati ket itultuloy tayo nga ikararagan dagiti prayer request dagiti kakapsat tayo ijay makita tayo ijay online ijay prayer warriors ket sapil ako maket itultuloy tayo nga ikararagan dagiti dawdawatan dagiti kakapsat tayo baba nga ijay agsagsagaba iti bagbagida dati masakit da ken dagiti dawdawatan na para kadagiti ayayaten da iti panagbibiag ket kastangarod ket pasalamatan tayo mo dagiti kakapsat tayo nga agtultuloy nga mangmangted iti sagot da ajay ipatpatulod dagiti kakapsat tayo ket dakkel ti maitulong na daytoy nga aramid ni Apo nga tapno maitultuloy iti online broadcast tayo. Kan para kamo dagiti kakabsat tayo nga madinapay nakasursuro o dinapay nasurutan no kasano iti panangitulod ti between ket maadaan tayo matiti GCash account ket adati may sagot yo para iti aramid ti Apo ket mabalin nyo lang ta itulod iti GCash account tayo nga makita tayo iti screen tayo. So pagyamanan mi dagiti nga stars between kan dagiti sagot yung nga pinansyal para iti araramid ti Apo. Ket tangarod nga Brother Armando ket apan tayo nga rod nga mabuya daytoy naangay nga anibersaryo ijay Alngihan Sarangani Province. Ket buyaan tayo man nga rod ti panlaygi nga naaramid iti nga anibersaryo ijay Sarangani Province. Amen.
Amen. Madidayo niya po Diyos. Kadita nga ka-25 ang anibersaryo iti kapsat tayo diay. Alingihan sa Rangani Province. Salamat kina po. Kabayatan na karot kakapsat kat mapadanag tayo dito pakdar kada iti trabaho ni Apo nga may isayang kat iti naduma-duma pasat iti Pilipinas. Ito no Agosto 23 kat maadaan iti may kadwa nga Thanksgiving of the Church of God in Molave, Zamboanga del Sur. Karkarar tayo kakapsat nga ni Apo ti mangdati amin nga kasapulan kada iti kakapsat tayo dita kan mangipaay iti amin nga bendisyon na ita nga trabaho na iti maangay nga Thanksgiving ita nga lugar. Estamos dito no Agosto 24 hanggang na 25 ket iti dati may isang rabii nga revival nga serbisyo ken iti may kasangapulang anibersaryo iti Iglesia de Dios ita Dumingag Zamboanga del Sur ni Apo mat kuma iti mangted iti amin nga kasapulan na iti kapapsat tayo adi nga lugar. Dito na kumati amin nga karkararagta kan suna ko may iti manginayon magitaginayon iti karuruwa iti nga lugar. Tapno ti ba nagsilsirbida ket nakarkaro pa nga balay kini Apo. Sa ito no tuloy lang ta kakapsat iti panagkarkarag tayo iti aldaw ti Lunes iti prayer meeting tayo online via Zoom. Ket tuloy lang ta kakapsat iso nga makikuyog tayo kuma ka diti nga international prayer meeting. Kung nagarot ti Biblia ket naimbag iti panagkakadwa nga panagkarkarag dagiti kakapsat kini Apo denggan ni Apo dagiti kararag dagiti sa santuan ken iti anak na. So nga makikadwa tayo kapsat kita nga rabii alas 8 ti rabii iti via Zoom adati iti link nga isasend iti kapsat tayo iti GC tayo iso nga makikadwa tayo kan baligi lenta iti nga panagkakadwa tayo nga panagkarkarag patagarot ket dapat iti may isang kansyon dito nga ipaay naman iti kapsat tayo nga Jessica Montero iti paulo natin iti nga sonata ket intan tama amwak kani kapsat tayo nga brother Arnold Texon manipod pa iti Aurora Congregation. Tingnan tayo ti item nga bendisyon iti nga kansyon kakapsat. Amen. Managay
Amen. Nagyaman tayo dito nga kansyon nga impahay dagiti kakabsat tayo manipod pa jay Aurora Congregation. Amen. Deta sa pila kumata taitan nga naamuan tayo ti nga impahay ni Kristo kada tayo iti panakaisalakan kaya agtalina tayo kada ito eh. Amen. Pwede tangarod ba Brother Armando kat mapantayo iti kapapatgan nga pasat iti aramid ti nga rabi isugat ti panagdengeg iti sasao ti Dios nga ipaay kada tayo ni Brother Rolando Gamino nga nagapo iti Ricarte Sur, Quirino Province. Brother? Amen. Madaydayo na po Diyos kaabsat. Laimbang nga Rabi, Brother Bernard. Kastamit, Brother Armando. Nagyaman tayo manin iti kumusta gayam ti signal tayo kaabsat. Nagyaman tayo ti Apo. Isumanin iti tumulong kanya tayo. Nikan na tayo tinasihat nga timpo. At no, tidak nga Rabi, hintay manin naikas kasabado iti sasao ti Apo. Kadagiti adu nga tattao. Tagyaman na kiti gundaway manen nga iso nga impay manen ti Diyos. Iti daytoy nga Rabi. Tapno usaran na manen nga kasdalan iti bendisyon tat nga Rabi. Ket daydayawag ti Apo tat nga Rabi absat. Ket saan tayo nga agbayag. Hintay man luktan ti Biblia tayo manipod iti Matthew chapter 16 verse 24. Kunana, idin kinuna ni Isus kadagiti adalan na, no sinuman a tao ti mayat nga umay sumurok kanya, paglikudan na ti bagina, ket alaan na ti krus na, ket surutin na. Kararag tayo. Naguryan nga Diyos sa maming nasantuan, ti daytoy nga oras ti Rabi, at ti nga agyaman kami ama, ti ingpay mo manen itunggal may sarada kami gundaway, tapno ingkam manen ako Diyos agmay maysa nga daydaya o pinagdengel kadagiti nasantuan nga sasao. Itawatin mi tinasyat nga timpo ama, nga iso nga ipay mo ti daytoy nga Rabi, tapno ti kasdagit adu manen dagiti makangngeg kadagiti sasaom, agaramid kadi ti pakaisalakanan dagiti makangngeg. Ket agyaman nakmet Apo Dios ti daytoy nga Rabi, nga iso manen nga impay mo, tapno mausar manen nga kas adipon mo pakaidalanan iti espiritualan Apo Dios. Ket dawaten iti daytoy nga Rabi nga sika kadi iti tumulong. Ibigin ni Apo Dios nga awan tenyaman nga maramidan awan kang tumulong kada kami. Kamot adipon mo nga iso nga sarem ta nga Rabi, sika kadi Apo Dios ti agsao tadipon mo ket pinarsam laeng awan ti pannakabalin na, awan ti pannakamuna, no awan kagengkuana. Wen sika nga rod ti tumulong kada kami, nangngaaro na kadagiti kakabsat nga iso Apo Dios nga makangngeg manen, makabuya ti daytoy nga Rabi. Aramidem kadi Apo Dios iti puso da nga kas maysa nga nadambog nga daga, tapno dagiti sasaom iti daytoy nga Rabi nga mahimula ti puso da ket rumusing kadi iti da ket isu kadi ti agaramid ken mangisalakan kadakuada. Sika kadi Apo Dios ti kumadda iti tunggal maysa kada kami, ti mangidalan ken mangisuro kada kami. Dagitoy nga ti dinawat kong kararag mi, tinagan ni Kristo nga Apo mi. Amen. Ti title na kabsat wenno pammagat na ti sao ti Apo nga met kasabat ta nga Rabi, ket isu daytoy
tilasag aguban na, ti maibusor ti Espiritu. Dito'y nabasa tayo kabsat nga sao na po tayo nga si Kristo diti Matthew, nakunanad toy nga dagiti mayat kano nga sumuot kenkuana, ket paglikudan na iti bagina. Tangamin, saan gayang mga baling na makasurot iti maysa nga tao no saan na nga paglikudan iti bagina. Kaya na nga sawon nga kabsat, aday pamagat na ngamin iti lasag aguman na iti maibusor ti Espiritu. Sa ti lasag kabsat, ket adu dagiti tarigagay na nga maibusor kadagiti pagayatan iti Apo. Ket dayjay iti masapul nga maikat iti maysa nga tawo nang runa no sumurot wenno nang runa no suna ket agpamati. Kuno ni Apostol nga Pablo, gubaten na ti bagina. Kuna di Korinto, umuna nga Korinto chapter 9 verse 27. Ngem gubatek ti bagi ket ituriak. Dila ket tayo dinto akinas kasabaak dagiti sabali mapagtalawak tumet kunana. Dayjay ti kunan ni Apostol Pablo kabsat. Muna nga iti lasag no surutin na dagiti pagayatan na ket awan to ti matawid na iti pagarian ti langit. Awan to ti mabaling nga tawidin iti maysa nga tao no didirep ti lasag iti sursurutin na. So nga di kunan na kay Apo ti Jesu-Cristo nga siya sino man a tao ti mayat na umay sumurot kaniya paglikudan na ti bagina ket alaen na ti krus na ket suroten na. Kunana awan ti maramidan iti tao kabsat. Nawan iti Dios, awan ti maramidan iti tao. So gapu na masapol nga sumurot tayo iti Apo tapno ti kasta ket mabalin nga madalusan dati bagi tayo. Ani kunan ni pay Apostol nga Pablo, di kunan di ko di Roma chapter 7 iti verse 18 ken 19. Tamok asaan nagnaed kinaimbag a balag kaniak ket kuasawen ti lasag ko. Ta ti panagpanggep dala ka kaniak ngem ti panangtungpal iti naimbag awan. Ta ti naimbag a pangpanggipek diak aramiden ngem ti dakes a diak panggepen isukit di ti aramiden kunana ni Apostol nga Pablo. Ta ti lasag gayam kakabsat ken narigat nga kalaban iti maysa nga tao wenno iti maysa nga agpamati. So nga kasapulan nga umasideg tayo iti Apo tapno ti kasta ket adda dayjay maramidan tayo tano bukod ti laeng awan ti maramidan tayo awan ti maramid tayo kabsat no bukod ti laeng. Tayo kunan ni Apo tayo Jesu-Cristo di chapter 15 iti Juan iti verse 5. Siak isu na ti puon ti ubas kunan day. Siak ti ubas kunana. Da kayo dagiti santak siag nagkaniak ket siak kenkuana. Daytoy tagbunga ti adu. Tano awanak awan ti mabalinan nyo nga aramiden. Kunana. Awan gayam ti mabalin tayo nga aramiden no awan ti Apo iti
biyag tayo. Ito nga, hanti kaya pakaluntag, hanti kaya da jay agaramid ti pagayatan ti Apo, no agbibiyag tayo nga linalasag. So nga kasapulan gayam nga gubaten tayo ti bagi tayo. Kasapulan gayam nga awaten tayo ni Kristo ti biyag tayo ket ti kasta ket nabalbaliwan iti biyag tayo pailansa tayo kabsat. Pailansa tayo iti bagi tayo. Kuna ni Pablo. Kuna na ti chapter chapter 6 verse 6 kuna nagtoy ngammo tayo at ida na kinatao tayo nailansay ti cross ay na kanunong kinkwana tapno mapukaw ti bagi ti basol tapno di tayo patagabon iti basol. Dahil ti kunan ni Apostol Pablo nga dati kanu daan nga kinatao tayo pailansa tayo iti cross. Nga may kanunong kinaputi nga si Kristo. Tapno ti kasta ket saan tayo napatagabon iti basol. Tapno ti kasta ket dayjay daan nga kinatao tayo mapukaw. Ket iti agungaren ket dayjay nadyusanen nga panagbiag tayo. Mapukaw dayjay daan nga kinatao tayo dayjay lasag, dayjay lakay nga lasag ket matay. Dahil di masapul nga aramiden tayo kabsat tapno ti kasta ket makapagbalin tayo nga adalan iti Apo. Dahil ti tartarigaga iti lasag kuna na di adu dayjay tarigaga iti lasag. Dayjay gayam ti karigatan nga kabusor iti maysa nga tawo nga pamati. Iti lasag tayo habang sibibiyag iti maysa nga tawo adda diri nga ti lasag tayo kabsat. Nga masapul nga mapukaw wenno masapul nga kadangadang tayo iti unos iti panagbiag tayo. Kuna ni Apostol Pablo tatay nga ti bagi na gubaten na. Mangan kuna na ano ore kasaban na dagiti sabali ket mapagtalaw tumot isuna nuhan na nga maggubat wenno madangadan dagiti tariga lasag. Iti lasag kabsat ket agkinnabusor ti espiritu. Hanti mabalin gayam ti agsirsirbi iti Dios no dati lasag tayo ket dinidirmet iti aramid na. Wenno dagiti lang tarigagay nga nainubungan iti aramiden na. Adu dagiti na ti nasanto nga kasuratan nga aramid iti lasag. Kuna ti Galacia chapter 5 verse 19. Kuna na ket addada as ipapatak dagiti aramid ti lasag nga isuda dagitoy pannakikamalala, kinarugit, dirret, panagrukbab kadagiti diyosen, panaganito, gurang-gura, ringringgor, imimon, panagpungpungtot, panagsususik, panagsisina, panangpilpillo ti pammati, apal, panagbarbartek, panagragragsak naglablabes ken banbanag o mas asping kadagitoy. Ipakpakaunak kas iti imbagakon kada kayo iti damo. At dagiti agaramid kadagitoy sandanto atawiden ti pagarian ti Dios kunana.
So nga saan tayo kumangagsardan nga mangsapol no nya dagiti pagayatan iti Dios. Tultuloy ti mga sapulen pa nya dagiti pagayatan na. Kunana pa iti 17 tatilasag aguban na ti may busor ti espiritu ket ti espiritu may busor iti lasag. Kadagitoy ang kinabusor iti maysa ken maysa. Iti kastadi kay mabalin nga aramiden dagiti bambanag a ket yukuma. Ngem no idalan na kayo ti espiritu awan kayo ti babaen ti linteg. No kaya nga sa wenno kabsat na awaten tayo ti Apo. No idaton tayo ti pagi tayo nga pagserbi ti Apo. Adayay pumigsa dayay panakidangadang tayo ti lasag tayo. So refeno kuan ti maysa nga tao ket mapalinteg. Adda kailan gaday ramot iti basol iti kaunggan na wenno iti puso na. Adda dayay ramot ti basol iti puso tayo. Ket kasapulan daday mangrunaw wenno mangpuor iti adda dijay uneg iti maysa nga tao tapno di kasta ket madalusan. Habang adda dayay karnalidad iti maysa nga tao kabsat. Hananto nga matawid dayay biag nga agnanayon. So masapol dayay kuan masapol dayay dadi na aramid di kuan di Pentecostal daw dagiti aldaw ti Pentecostes. Dagiti adalan iti. Dagiti ket masapol ko mga maaramid met kanya tayo. Tapno ti kasta ket marunaw dayay ramot iti basol iti puso tayo. Isu dayay espiritu nga awaten tayo. Isu aday ti mangpuor ti ramot ti basol nga adda iti puso iti tao. Hantay kaya nga dalusan kabsat hantay kaya nga dalusan dayay rugit nga adda iti uneg. Awan sabali nga makadalos dijay no saan lang ti Espiritu. Ti Espiritu Santo iti makabalin nga magdalos dijay. Awan ti tao nga mabalin nga magdalos, mabalin nga mangpuor no saan lang nga ti Espiritu Santo. So masapol nga idaton tayo ti kuan ti bagi tayo nga kasdaton nga si bibiyag. Kuna nahangad hantayen nga pay antayen dati na inubuan nga rami. Isu ti araramidin dagiti dadduma. Napigpigsa dayay direk ti lasag. Ngem dayay panagaramid dayti pagayatan iti Apo. Narigat dayay maysina. Matnag iti ima iti Dios kunana di kuan. Kunana di Hebreo chapter 10 verse 31. Nakabutbuteng ti matnag kadagiti ima ti Dios a sibibiyag. Kunana. Talaga nga nakabutbuteng nga kabsat. Sano sigaga matinag iti ima ti Dios nga sibibiyag. Impierno iti bagsak mo. Impierno. So makasapulan nga idaton tayo ti bagi tayo. Kunana di Roma chapter 12 iti verse 1. Bawasit nga rod kada kayo kakabsat, gapu kadagiti taas iti Dios nga ipayo dagiti bagbagiyo kasdaton a sibibiyag. Nga santuan ken makay-ayo iti Dios isu a panagdayawyo ana espirituan. Ket di kayo mabuloy iti lubong no di
ket agbalbaliw kayo gapu ti pannakapabaro ti isipyo tapno mapanood kanyo no anya tinasayaat a makay-ayo ken nan-anay a pagayatan ti Dios kunana. Nadi panangidaton tayo ti bagi tayo kabsat. Ken talagang isom amin. Amin nga sanikwa tayo, amin nga parte ti bagi tayo, naidaton tayo nga pagserbi tayo ti Apo. Saan nga mabalin nga idaton tayo ti maysa nga ima tayo, ket di maysa saan. Idaton tayo di maysa nga saka tayo, di maysa ket saan. Masapul nga maidaton tayo maamin nga kabsat nga pagserbi tayo ti Apo. Isu nga saan tayo umanamong kadagiti dakes nga tarigagay tayo. Tarigagay ti tao, kaadu dagiti dages nga tarigagay ti tao kunana ni Pedro, jay chapter chapter 1 iti Pedro. Ito muna Pedro chapter 1 verse 14. Kas anak ti kinatulnog, di kay anamungan dagiti dakes a tarigagayo. Idi adda ka pay ti kinanengeng kunana. Kas anak ti kinatulnog, kaya nangasawan nga no anak na tayon iti Dios, wenno tultulnog tayo iti Dios. Saan tayo nga namungan dagiti dakes nga tarigagay nga adda kanya tayo idi saan tayo nga nam-ammo ti Apo. Dagiti ti masapul nga pagtalawan tayo, pagtalawan mo. Dagiti tarigagay mo idi nga saan nga nasayaat. Dagiti banbanag nga makadadael iti naespirituan nga kasasaan ket pagtalawa mo. Saan mo ti kasta ket magud-udam dayjay biag nga isu nga ket na nga ipay kanya tayo ti Dios. Ta adda dayjay dayjay insagana na nga para iti tunggal maysa kanya tayo kabsat. Nagyaman tayo ket kayat na nga pagtungpalan tayo kumaam-amin ket dayjay biag nga awan ti patinggana wenno biag nga agnanayon. Nga isu nga kayat na nga ited iti tunggal maysa kanya tayo. Mas asidegen iti tiempo. Asidegen iti tiempo kabsat. Ket dayjay tiempo nga nabatbati pay nga para kuma kadagiti pagayatan ti laeng ipaay tayon nga para iti pagayatan iti Apo. Adda tayo asidegen dayjay tiempo kuna kini nasanto nga kasuratan. Basahan tayo iti kabsat iti umuna nga Pedro chapter 4 verse 2. Tapno ti tiempoyo a napdapay iti lasag, di kay agbiag nga maipaay kadagiti dirret dagiti tattao, no di ket maipaay iti pagayatan ti Dios. Kaya kuna ni Apostol nga Pedro kabsat. Dati napdapay nga panagbiag tayo, adi bassit laeng ngini nga kanito iti panagbiag tayo ket saan kuman nga ma madadael dayjay gapu jay biag laeng nga nainlasagan wenno biag nga nainlubongan no di ket dayjay aramaten tayo daytoy nga biag tayo nga pagserbi tayo kuman iti Apo. Wenno aramaten tayo daytoy napdapay ko mga biag
tapno ti kasta ket aramidin tayo dagiti pagayatan iti Dios. Dayjay ti makay-ayo nga aramidin iti tao. May-ayo iti Dios kabsat no dagiti nakda nga tiempo ket aramidin tayo para iti pakaydayawan iti Apo. So nga pagtalawan tayo ti lubong, ano awaten tayo iti ti Dios, iti biag tayo kabsat. Hano nga iti hanten nga makipagilid iti lubong. No di ket makipagili tayo di langit. Di gaya mo langit iti pakipagilian tayo saan nga iti lubong. So nga ti pampanunutan tayo no inawat mo ni Cristo ti biag mo, ti pampanunutan mo ket dagiti panagaramiden iti pagayatan na wenno ti pampanunutan mo ket dagiti aramid na nainlangitan na kabsat hanggang dagiti aramiden. So nga agyaman tayo sa kankanayon ti nga mangmagan iti sao ti Apo nga adu gayam dagiti banag nga masapul nga aramiden tayo tapno ti kasta ket magun-udan tayo iti biag nga agnanayon nga isumot laeng nga kayat nga ipaay iti Dios kanya tayo kabsat itunggal maysa kanya tayo dayjay iti kayat na nga ipaay kanya tayo. Saan nga kayat nga mapangkad iti impyerno. So nga rung adda ti sauna wenno adda dagiti mga kasaba iti Dios tapno ti kasta ket maammoanda nga dagiti saan nga mamati dagiti saan nga naisalakan ket mapandayjay pagtutuokan. So nga no dapay gundaway tayo kabsat, dayjay dapay nga gundaway tayo, diruken tayo ti Apo. Agdengeg tayo ti sao ti Apo ta daytoy ti pannakabalin na nga mangisalakan kadagiti tattao. Daytoy ti pannakabalin na nga mangisalakan kadagiti managbasol. So nga nagasat iti tao nga makangeg iti sao ti Apo no tungpalen na, no suroten na, dayjay kayat nga ipasurot iti Dios kenkuana. Managbasol ka, nakangeg ka ti sao ti Apo, dawatem nga pakawanen na. Pakawanen na Apo kunana. Pati managbasol iti kararag na saan nga nga denggen iti Dios. Ngem ti maysa ti muna nga denggen iti Dios no agkararag ti managbasol ket dayjay panagbabawi. Dayjay ti muna nga denggen iti Dios no agkararag iti maysa nga managbasol. Ti maudi nga ibasa kabsat iti muna nga diaan. Chapter 2 verse 15 ken 17. Ken 17. Di kayaten ti lubong uray dagiti bambanag nga adda iti lubong. No ti siasino man a tao agayat ti lubong, ti ayat ti Ama awang kenkuana. Tayso amin nga adda ditoy lubong, ti dirret ti lasag, ken ti dirret dagiti mata, ken ti kinapalangguad ti panagbiag, sanda aggapu ti Ama no di iti lubong. Ket ti lubong aglabas, ken ti dakes a tarigagay na, ngem ti agaramid ti pagayatan ti Dios mataginayon. Dayjay ti kuna ti nasantuan nga kasuratan kakabsat. Lubong
aglabas. Ngem dagiti agaramid iti pagayatan iti Dios ket mataginayo. So nga agyaman tayo nga kankanayon tayo absat nga makangngeg iti sao ti Apo dawaten tayo kanyana nga agaramid kuma ket ti kasta ket magun-udan tayo dayay pannakaisalatan. Hanteng nga mabalin iti palintigen iti bukod tayo no saan nga gapu ken Apo tayong Jesucristo wenno gapu iti Dios. Awaten tayo ti Apo, awaten tayo ti Dios iti biag tayo, taysona iti tumulong ken mangdalos iti kabibiyag iti tunggal maysa kanya tayo. Absat awan ti maramidan tayo, no awan ti Dios kanya tayo. Ket mataydayaw ti Apo ti daytoy nga rabii absat kaskasaba manen dagiti sasawna dawaten tayo iti Dios nga isuna ti nangnangarunan nga mangipakaawat iti adipon na pinersona laeng awan ti pannakamuna, awan ti pannakabalin na no saan nga gapu iti Dios. Iti subli mo lang kadagiti kakabsat tayo, brother nga Bernard ken brother nga Arnold. Nadaydayaw ti Apo. Amen. Agyaman tayo itang sasao nga nanggagantay itang rabi nga impaay ni Brother Rolando Gamino. Kaya sapay lakuma, ito nga sasao ti Apo kat nang tadikarit kada tayo nga kung kunanangarot ka talikudan tayo dagiti derrep ti lasag ken ti aramidan tayo ket surutan tayo ajay spiritualan nga banbanag ano makaayo iti biag tayo iti sangwanan iti Apo tayo. Ket Brother Armando no dapat ti may bagam ka bago tayo mapati panagkararag. Amen. Salamat kina po Diyos. Sa itang panangiwan-wan iti sasauna. Salamat kung kuana tanalawag matanggag tayo at rabi. Nagiti spiritualan nga pambana. Kanan iti taraon iti karuruwa. Salamat kina po Diyos sa itang tet nga sirip. Mamiris ta kuma. Mamiris tayo kuma. Iti nga nagpintas nga damag, nagpintas nga banan. Gapo iti sasaw ti Apo. Kapsat Bernard, manang Bernard. Amen. Singarot ay ngarodan Apo iti aramid tayo tang rabi. Kaya tama pantay ngarod ti panagsarra nga kararag gadawaten nga agkararag tayo. Diyos Ama nga manakabalin iti amin, agyaman kami manen iti gundaway nga impaay mo itang rabi iti online broadcast nga naangay. Sapay la kumaket kan kanayon nga ikan na kami iti piksa ken kalunat tapno daytoy nga raramid ket agtultuloy adupay nga tattao iti makangngeg iti sasaw. Amen. Ket agyaman kami iti pananggantabay iti Santo nga Espiritu manipod pa iti rugi aging gana kalpasan daytoy nga aramid. Ket isubliming nga rod iti amin nga panagdayaw ken panagyaman babaen tinapatig anagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Amen. Kan amen. Amen. Salamat ka kapsat. Salamat Sister Aya, ti operator tayo nga pangarabi. Kan manang Bernard. Okay. Agyaman tayo. Ket aglipas tayo nga rodon kakapsat hanggang na Pagkatiyo kapsat. Amen. okay. Good night. Good night. Kapsat. God bless.